Yalnız yolu açıyorum. Sağdan. Sağdan. Kızım neyine bakacağım? Tamam. Tamam. Dehşetin içerisindeyiz. Yani cehenneme uyanmış gibiyiz. Hiçbir şekilde bir şey müdahale edemiyoruz. Yardım gelmiyor, gelemiyor. Hiçbir şekilde ulaşamıyoruz insanlara. Her yer yıkılmış durumda. Dehşet verici bir şey yaşıyoruz. Allah kimsenin başına böyle bir şey vermesin. امي طلعت ابوي واختي هناك يطلعون نحس نفس يعني يعيشون ان شاء الله. Böyle yapmış. Buradan böyle yapmış. Abi oradan bir tane.